Sangrong salo Montri Mebar Kumar Jamatia Behalabari Committee Hall nogo thangwi tini lukurokno thangwi kok kwchang lam kwchang sawi kha, tai abo siming boya tatori tangnai luku 20 jonano tini thangwi khwtwng bo riwi kha eba tai tato je ri tak tongnai 20 jona lukuno certificate rok bo rijak kha. Phiyaba abo siming boya certificate ni bisingtwi tai kwbangma samung bo tangwi mano, loan rok bo naharwi mano hinwi sakha Montri Mebar Kumar Jamatia. Tai o committee hall nogo tini o salsani pandao thangwi manjakha juda juda department ni adong eba tai Tulasikhor RD block ni chairman Pradip Debbarma song tai kwbangma juda juda adong song tongo. Tai bwskang phainai 2023 ni bagwi bobo hai khe samung kaham tanglai man elakaro, elakar bo hai khe kaham khe twlangwi man, abo hai rok bo sakha Montri Mebar Kumar Jamatia. Nai nai di o koktwma no. O je takha khe khwtwngni dam bakri noni bo je takmani mojori abo rok nahar mano tak ba system choli tongo jara jara o ri phaltini tak phalnai rok borok abo kheno phal tongo. Hinkhe o je product rokno teisa Tripura rajyo o bibhinno rokom mela no o Ministry of Textile Handloom Handicraft Sericulture ni madhyome tei Tripura Handloom Handicraft Development Corporation ni madhyome no Tripura mela khaijago. Chwng taklai o directorate ni under o chwng pasta mela ni unit sanction mankha. Hinkhe khe aboni bising Usha Bazar o kaisa district level handloom expo already wngkha, hinkhe tei kaisa national chini Agartala wngkha, hinkhe tak khwna kaisa wngkha Rajnagar ayang Belonia o, abo khe district level handloom expo. Aboni pore Ompi wngphinai, abo to. 3 number tamo nangkhe, 3 number hwnkhe chwng unnoti, develop. Chwng chini borok no belai kheno osohai, belai kheno bisingkhwla, chwng buini bulaio, hinlaio, kuno nini jukti kwrwi, kuno proman kwrwi, hai hinlai sinai, somai sinai, hakhe chini somaj, chini jati biban tongo. Bono ang sao, ang sakha tini, oro motha rok tamo hwnwi salai, holo bodo khai nunglai phuru. Thani oro sorkar program se. Abo khe wngya. Je borok bekti nwng jodi kaham wngwi manya, bui bai hamya naina, o bekti kuno somoyo bo santi manya. Ishwar tongwi. Ang buino osonti khainai ba? Ang tang buino hamya uansuknai ba? O jinisno chwng khel ma khainai. Nwng jekno borok wngthung. Tini ang bono bwkhe samo. Ang oro phaimani tak 4 bosor ka ang ringmani. Bigoto 25 bosor uansuk lai, no kam khaijak. Tak 4 bosor ba 3 bosor uansuk lai kam. Ang challenge samo. Kam khe time nango. Jekho samung khainai time nango. 1, 2 bosor, 3 bosor bai complete khaimaya. Nwng uansukma hai samung khaimaya. Kisa time nango. Jekho samung khaina hwnkhe, jekhe building khaina time nango le. Nok kaisa kaham khe nang khai. Building kaham khe nang khai. Abo sak tongma de noro. Kuchuk kaisa muchungo haino. Ang nok kaham tongna muchungo. Mai kaham chana muchungo. Twi kaham nungna muchungo. Lama kaham khe himna muchungo. Tei chwng tamo nangba. Jotono muchungo. Khe muchungya kwrwi. Ani bwsa bwtwi rokno school kaham pore muchungo. Chakri khaina muchungo. Ani bwsa bwtwi rok school kaham poregwi borok mui song thung. Abo thungnai se. Obo dorkar chini, basic omo khe prothom chini omo sario chwng omo hai nango. Bwrwi wngthung chwla wngthung, jekunu borok, jekunu bekti, o tinta jinis prothom chwng chini o tongna dorkar. Khakchangma hwnwi kok bai khe, peace. Nwng khakchangma se kwrwi, hospo se bwhwi bwsai walai laijak, para walai laijak, bwsa bwtwi kok khnaya, nini bwkha santi kwrwi, khakchangma tongma kwrwi. Tangwi tei kaisa khe nirapotta kwrwi chini. Kirikol thangma tongo chwng. O thangwi kiri borok, o thangwi borok, omo chwng secure de tongmani. Kwchang kwchang kiri borok bai khe chwng jotono bosobas khai tongmani. Tin number hwnkhe chwngbo unnoti no muchungo. Development hwnwi. O tinta jinis chwng kwrwi hwnkhe, jekunu bekti borok chwng bo kamai. Omo jekunu sorkar, tama jekunu sorkar o tinta jinis chwng ma uansuknai. O tinta jinis ani borok bo demand khaimaya. Ani borok santi, santi kwrwi. Borok osanti demand tong, khusi demand tong, demand manai. Jekunu bwrwi phano chwla phano chwng. Ani khakchangma chwngbo demand manya. Tangwi chwng khakchangma manya. Tamo karon? Tei kaisa khe chwng tamo kiri kore khe ma tong. Pai tharaiya, iri tharaiya, buri tharaiya. Tamo kiri koro? Tar mane elaka o bisingkhola. Kiri kore khe ma tong. Omo hai khe chwng tongwi manya. Tin number khe chwng unnoti nango. Haino kok kotor kok sanwi, buino kulwi, obai choli. Jodi se ang ani borok rokno, ani jati gosti rokno kuchuk twlangya. Unnoti khaikha. Omo tamo sabo chini Narendra Modi, ang bono barangbar sao. Sabka sath, sabka vikas. Khoroksano dukhu rwgwi, khoroksano nwng hamya khlaiwi, nwng hamjakmano ba. Khoroksa khe osanti wngma tongo, mai se ma chaya, nwng khe kaham khe tongo. Bujungno ba. Nwng buino ma hamya naikha mane, nwng bo hamya naikha. Ala bono ang bias khe. Kuno somoyo nwng buini hamya ta nai di. Buino tongthwng, obo ta nai. Je borok buini hamya nainai, buino kulnai, buino sejanai, bo santi manglak. Omo dhormo. Buini mang je borok hamya nainai, buino sejanai, a mwnwi bo buino bo jora khe santi mano. Buino osanti khlai nwng santi manani oi jora. Ani hojak mano ani jora. Chini borok haino kulaio, hinlaio, soklaio. Nwng bwswk kaham ba? Nwng buino kulani, buino hamya hinani. Nwng bwswk kaham ba? Nwng buino siya de ba? Sabo samung kaham khai tong, sabo hamya khai bui sitong le.